Hola mis moicalistas, ¿qué tal? ¿Cómo están? Sean muy bienvenidos una vez más a mi canal de YouTube y venimos con la segunda parte de efectos y sonidos de animales, y en este video pues traté la manera de hacer muchos más efectos y sonidos que ustedes pues al escucharlos les va a parecer bastante familiar. Si eres nuevo, no se te olvide suscribirte a este canal de YouTube, regalarme un like o un comentario y pues nada, a disfrutar de este video. Gay, gay. Bienvenidos al futuro. Hey, Optimus, bright.